الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. آمين اللهم آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, marilah kita sama-sama panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan karunia, taufik dan hidayahnya lawan kita semua. Alhamdulillah, kita masih dipanjangkan oleh Allah umur, disihatkannya badan serta dimurahkan oleh Allah Ta'ala rezeki. Dan alhamdulillah kita masih ditolongnya oleh Allah Ta'ala, hati kita terbuka dapat hidayah dan serta ditolongnya hadir majlis ta'lim menuntut ilmu, dan mudah-mudahan semua segala amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Itu halaman 21 atau 69. Ya, 21 69 membicarakan yaitu adalah masalah i'tiqad. Itu semalam yang kita bahas masalah i'tiqad. I'tiqad lawan Tuhan menurut ahlu sunnah wal jamaah. Yang kita perpegangi lawan salafus soleh, orang-orang bahari, nenek datuk kita, nenek moyang kita, yaitu i'tiqad ahlu sunnah wal jamaah tentang masalah Tuhan, masalah ketuhanan. Arti i'tiqad, ujar asal bahasa kita itu adalah kezazaman hati, keteguhan hati, dan yakin, tidak syak dan ragu-ragu bahwasanya Allah Ta'ala itu wajib ada, dan kita sebagai hamba wajib menyembahnya lawan Allah, wajib mengenalinya lawan Allah, dan wajib kita ini menyembah lawan Allah, takwa dengan Allah, karena Allah yang memerintahkan kita untuk menyembahnya kepada Allah Ta'ala. Itu menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semalam kita sudah membahas yaitu tentang masalah sifatnya Allah. Sifat Allah di dalam kitab yang kita pelajari ini yaitu ada 4 sifat. Pertama semalam yaitu adalah kitab sifat salbiyah. Hadis salbiyah yaitu sifat menolak nang kada layak lawan Allah. Itu salbiyah. Dan yang kedua yaitu adalah tanzih. Tanzih artinya maha suci Tuhan, kesucian Allah daripada segala yang menyerupai dengan makhluk. Itu maha suci Allah. Itu yang kedua tanzih. Dan yang ketiga yaitu adalah wujudiyah, tentang masalah yaitu sifat ma'ani, itu kita bahas. Dan yang keempat yaitu adalah sifat subutiyah, yaitu membicarakan tentang yang tetap bagi Allah Ta'ala. Sifat ma'ani itu yang dinamakan sifat ma'anawiyah.
Jadi kalau di dalam sifat 20 yaitu adalah 20 sifat mulai wujud sampai ke mutakalimun terbagi kepada 4 sudah sama, cuma lain bicaranya lain, yaitu adalah nafsiyah, salabiyah, ma'ani dan ma'nawiyah. Itu di dalam sifat 20. Pernah juga sudah kita baca di mana Bari, itu adalah di masjid, di awal-awal kita membuka majelis di masjid. Sudah berapa tahun, kada salah, kada hilap 12 tahun sudah lebih. Itu di masjid. Alhamdulillah sampai demi ini orangnya kada tapi bertambah. Kada banyak. Tapi alhamdulillah masih jalan aja walaupun kada banyak. Mudah-mudahan ini ditambahiakan gini. Babinian lalagian yang kita bahas, wah ini sudah beberapa kitab di masjid sampai wah ini yang kita baca yaitu kitab Kashful Ghummah. Kashful Ghummah itu tentang masalah sam'iyat, menyimpang sedikit. Ingat tauhid itu ada 3. Pertama tauhid uluhiyat, dan kedua yaitu tauhid nubuyat, dan ketiga yaitu adalah tauhid sam'iyat. Nah, itu membicarakan masalah dalil-dalil sam'iyat, yang dalil-dalil yang menunjukkan walaupun berupa akal kita kawa badidik, kada kawa menerima. Tapi karena hadis Al-Quran yang menjelaskan, tidak bisa kita ini kada percaya. Karena apabila kada percaya termasuk golongan orang yang kada beriman. Nah, kalau kita bicarakan masalah etikot di sini itu tauhid. Tauhid apa ngarannya kita baca ini? Nah, tentang masalah etikot, masalah ma'rifat itu adalah yang itu adalah tauhid uluhiyah. Jadi kita baca malam ini tauhid uluhiyat, tentang masalah ketuhanan. Itu kita bahas. Nah, ini nang kitab yang kita baca ini di dalam Syairus Syarikin yang dikarang oleh Syekh Abdul Somad Palimbang. Bacaannya dan bahagian sifat yang kedua. Dan bahagian yang kedua yaitu adalah sifat tanzih. Arti tanzih yaitu mensucikan, maha suci Allah daripada segala rupa-rupa atau jisim-jisim. Yaitu wajib kita i'tiqadkan bahwasanya Allah Ta'ala itu laisa bijismin musawwirin. Itu yang pertama. Itu i'tiqad, sudah jelas i'tiqad, menjajamkan, meyakinkan, jangan syak dan ragu-ragu lagi bahwasanya Allah Ta'ala laisa bijismin musawwarin. Artinya Allah Ta'ala itu bukannya berjisim, badan, berbentuk yang dapat dirupakan. Makanya di situ membingungkan. Orang makrifat ini itu adalah bisa membingungkan. Kenapa membingungkan? Karena masalahnya ini Allah Tuhan kada ada jisimnya yang dapat dirupakan. Tiap-tiap orang nang bajisim, nang babadan itu atau berbentuk itu kawat dirupakan. Itu makhluk. Itu makhluk ataupun alam, bumi atau langit, dan antara keduanya. Termasuk kita manusia. Itu adalah berjisim. Banyak yang berjisim itu. Walaupun tungau, hama, cacing, berjisim juga kan. Nah, itu kawat dirupakan. Tapi kalau Tuhan karena kada ada jisimnya, kada ada badannya, dan kada kawat dirupakan. Itulah maha suci Allah daripada mempunyai jisim dan berupa. Itu masalah Tuhan. Apabila ada mengikatkan Tuhan itu ada jisimnya, itu orang mazhab mujassimah. Itu ilmu sesat. Mengikungkan Allah Ta'ala.
tiap-tiap orang nambah jisim baikung itu pasti ada tempatnya, ada tempat dan derajat di mana tempat. Ada tempat karena tiap-tiap jirim atau tiap-tiap nambah jisim pasti derajat lawan tempat ya. Apa aja itu pasti ada nih tempatnya. Itu yang pertama, duala jauharin mahdudin muqaddarin. Dapat dikira-kirakan. Dapat dikira-kirakan artinya tidak dapat yang dapat dirupakan dan dapat dikira-kirakan itu ada kawan. Bukannya berjisim yang dapat dirupakan dan dikira-kirakan. Wa annahu la yumasilul ajsam billah. Sambungannya itu bila fi takdiri wala fi qabulil inqisami. Wajib kita i'tiqadkan bahwasanya Allah Ta'ala itu tiada ada menyamai ia akan segala jisim. Jisim kayak apa? Biar bentuknya bagus benar. Yaitu kada ada kawadiki apa? Tidak ada yang menyamainya. Jisim yang baru, maksudnya yang baru ini yang dijadikan oleh Allah Ta'ala. Tiada menyamai pada takdir dan tiada menyamai ia menerima bahagi. Maksudnya ukuran takdir itu berupa diukur-ukur. Ada lebarnya sekian, panjangnya sekian, barat timbangannya sekian, itu ngarannya takdir. Tiada menyamai ia pada menerima bahagi kawal di karat-karat. Ditatak-tatak Tuhan tuh kata kan itu masalah tuh. Itu maha suci. Wajib kita mati katakan itu tidak ada menyamai bagi jisim yang baru. Tiada menyamai ia akan takdir dan tiada menyamai ia akan menyamai ia pada menerima bahagi. Wa annahu laysa bi jawharin wala tahulluhul jawahir. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala itu bukannya jauhar. Apa itu jauhar? Jauhar itu adalah benda, bukan berupa benda. Ada bendanya, Tuhan berbenda dan tiada mengambil tempat karena tiap-tiap benda itu ada mengambil tempat. Ini nah kayak benda ngarang ini benda. Pasti kalau diandak itu ada tempat. Ada bahajat lawan tempat kita nih benda berupa benda jisim benda lalu pasti ada bahajat lawan tempat namun kada tempat di mana mandak. Buku Tuhan bukan yang kaya itu maha suci. Bukan benda yang tiada mengambil tempat akan dia oleh segala johar. Johar itu kan benda. Wala bi'aradin wala yahudduhu wala yahulluhu al-aqalu. Kalau di kitab nang kandal ini ada adalah ini nang di kitab nang dahulu ini ada. Ini tertinggal orang mencetak tertinggal. Bacaannya kalau nang dahulu itu ada sesudahnya ini yaitu wala bi'aradin wala yahulluhul a'radu. Artinya kita mengikatkan bukannya ia Tuhan itu a'rad itu kan berupa sifat dan tiada yang mengambil tempat akan dia oleh segala sifat. Sifat ini misalnya Tuhan putih kayak model kertas ini nah putih. Nah itu sifat bukan bertempat putih itu bandak di mana? Bandak di kertas. Jadi kertas lalu ada putih itu sifat ngaratnya itu. Jadi bukan kayak itu, bukan kayak itu masalah Tuhan ini. Babila ada sifatnya, berarti sifatnya sifat yang baru nih. Sifat yang baru itu mustahil bagi Allah Ta'ala.
tertambah. Nah, di sini langsung balla yumasilu mawjudan wala yumasiluhu mawjudan. Balla yumasilu mawjudan wala yumasiluhu mawjudun. Artinya tetapi tiada menyamai ia akan keadaan segala yang baru. Keadaan yang menyamainya baru, dan tiada juga menyamai keadaan yang baru itu akan dia. Jadi Tuhan Allah tidak ada yang menyamainya lawan baru. Ada menyamai lawan baru, dan yang tiap-tiap yang baru juga tidak menyamai akan Tuhan. Ya akan dia itu kembalinya kepada Allah. Kalau pengalam dia mengalam sesuatu apa di dalamnya, itu ada yang menyamai Tuhan kada ya? Atau Allah Ta'ala Tuhan itu menyamai alam, salah satu alam, salah satu benda kada? Atau salah satu di antara benda yang banyak ini ada yang menyamai Tuhan? Itu kada? Itu mustahil. Laisa kamitslihi syai'un wala huwa mislu syai'. Artinya tiada ada seumpamanya akan Allah Ta'ala oleh sesuatu. Kada ada menyamainya lawan sesuatu. La haula apa pengarangnya laisa kamitslihi syai'un, semua ayat itu dalam Quran wa inna laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Dan kada ada menyamai. Wa annahu la yahudduhul miqdaru wa la tahwihil aqtar. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala itu tiada boleh dihadkan. Artinya kada boleh, kada kawa diukur, kada ada batas. Had itu kada ada batas. Kalau pang batasnya enggan ini, nah, akan dia oleh kira-kira dan tiada meliputi akan dia oleh segala benua. Benua itu jihad pinjuru ya. Jadi kalau pang ada jihad mana, umpamanya ada Tuhan di atas, Tuhan ada di bawah, di kiri kanan. Jadi Tuhan tuh kadang mempunyai jihad. Muka, belakang, kiri, kanan, bawah, dan atas. Bukan berjihad. Ada tempat. Tiap-tiap orang yang berjihad itu tentunya makhluk, tentunya ada tidak tahu, tentunya ada tempat. Itu mustahil. Wala yu'itu bihil jihad, artinya dan tiada yang mengelilingi dengan dia itu oleh pihak mana aja, kada ada nangkawa kada ada bisa beli kelilinginya. Yakni tiada ada ketentuan Allah Ta'ala itu di dalam pihak kanankah atau pihak hadapankah atau pihak belakangkah atau pihak ataskah atau pada pihak bawahkah. Jadi kada ada pihak jihad itu pihak. Karena segala pihak itu melazimkan akan disim. Kalau tiap orang yang ada berpihak di muka atau di belakang, di kiri kanan, itu berarti itu berupa benda ada jisimnya, dan jisim itu melazimkan baru, arti baru karena Allah yang mengadakan. Kalau Tuhan yang mengadakan itu ke siapa? Kalau di dalam sifat 20 itu adalah nafsiyah, itu nangaran zatnya Allah Ta'ala, hiyal hal wajibatil lizat, hiyal hal wajibatil lizat min gairi mu'alatin bi'illah. Nangaran zat Allah Ta'ala itu hal keadaan zat itu tidak dikarenakan dengan suatu Jadi Allah Ta'ala wujud. Allah Ta'ala itu ada. Karena apa? Ada karena. Itu begairi illah. Kada ada karenanya. Lain makhluk, ya kita makhluk, hamba.
Karena apa kita jadi ada? Itu karena Allah yang menjadikan. Bumi dan langit itu ada karena Allah. Tapi Allahnya itu karena apa? Tidak ada karena dengan suatu karena. Dan jelas ya. Itu di dalam sifat nafsi. Makanya zat Allah Ta'ala, Tuhan, wujudnya Allah Ta'ala dengan sifat sempurna. Mana kesempurnaan Tuhan dengan sifatnya yang berlaku di dalam alam semesta. Ia di bumi lawan di langit dan antara keduanya, bahkan atas daripada langit seperti di aras atau di bawah daripada bumi. Itu adalah sifat Allah Ta'ala yang berlaku di dalam alam semesta. Jadi bagi orang yang alim billah, artinya orang yang tahu benar lawan Tuhan, orang yang ma'rifat lawan Allah, matanya yang menciling menjanaki alam semesta ini, kadada lepas mata batinnya lawan Allah yang menjadikan. Ini orang alim billah. Siapakah yang diberi oleh Allah Ta'ala alim billah? Artinya orang yang ma'rifat dengan Allah, orang yang tahu benar lawan Tuhan. Apabila ia melihat bumi lawan langit, pasti hatinya selalu melihat lawan Allah. Karena Allah itu rahasia di dalam alam semesta ini, atau hakikatnya alam semesta ini. Ini kalau orang yang alim dengan Allah. Maka soal pakar lawan Tuhan ini wajib kita mengetahui dengan wujudnya. Wajib kita mempelajari. Karena nangaran ma'rifat mengenal kepada Allah supaya menyembah lawan Allah itu kadada lepas. Kadada ujubnya, kadada riyanya, dan kada sumahnya. Dan kita itu kadada bisa kibir, nang takabur, nang sombong, nang congkak itu kada mau. Kenapa? Sebab karena hati kita ini selalu ma'rifah lawan Allah. Karena Tuhan itu adalah yang bersifat kuasa dan lain-lain sebagainya. Dan Allah Ta'ala maha suci daripada pihak. Nah, pihak apa itu maha suci? Dan maha suci daripada jisim. Ini penjelasan. Dan maha suci daripada tempat. Dan maha suci daripada baharu. Baharu itu kita tuh hanya jangan baharu nang kayak teh kada bagula itulah. Nang teh kada bagula itu baharu ya. Napa nang baharu di dalam alam semesta? Teh kada bagula. Kada baru. Maksud baru sini baru. Hati baru lamun kada dijadikan kada ada. Empat diulah dijadikan baru adahan ya baru ngarannya. Kalau salah paham, yang salah paham itu sama lawan salah mengerti. Dan hanya saja Allah Ta'ala itu qadim. Arti qadim lagi kekal. Arti qadim sedia Tuhan sebelum alam semesta ini dijadikan oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu sudah wujud, sudah ada. Bahkan adanya Allah Ta'ala tidak ada permulaan, kada ada dimulai dengan tiada. Nah itu dengan artian qadim. Dan kekang sekalipun seandainya dunia ini habis kiamat kada ada lagi hancur jadi abu. Allah Ta'ala umpat juga kah? Nah, kada. Allah Ta'ala kekal. Nah ini kesudahan. Tidak ada yang menyudahi daripada adanya Allah Ta'ala. Itu ngarannya kekal. Jadi supanggalan, tidak ada yang mawali dan tidak ada yang mengakhiri selain daripada Allah juga yang awal, Allah Ta'ala juga yang akhir. Itu bicara masalah Tuhan. Lain kita biada ada ini mulanya kadada, kena kadada pulang. Itu kita manusia makhluk asalnya tidak ada sebelum dijadikan. Lalu dijadikan, lalu ada. Umpamanya ada, tidak ada pulang, hilang pulang. Baruah kai, aku ada tu matian kada ada lagi wah ini. Kita ni ada kena giliran lang matian juga kada ada juga pulang. Jingkar anak cucu cari mana kaya kada ada lagi.
Tuh pangkai nyawa tuh di belakang rumah ya. Ya kalau yang kuburannya di belakang rumah itu di tanah wakaf tuh yokannya. Kada ada lagi. Nah itu mati. Tahu Allah Ta'ala kekal, adik kekal, kada bisa mati. Yang menjadikan sekalian yang baru ini. Jadi Allah Ta'ala kekal, qadim dan lagi kekal yang menjadikan sekalian yang baru ini. Wala tanifuhul aradun wala syamawatu. Artinya dan tiada meliputi akan dia oleh segala bumi dan langit. Kalau Allah Ta'ala itu diliputi bumi, diliputi langit itu ada. Tiap-tiap liputan nang itu wujudnya dua. Atau muhalid ya kita atau tetap hululiyah bacampur atau pengarangnya berpadu ittihad bersatu. Tuhan kada bersatu dengan makhluk. Tuhan kada bersatu lawan bumi dan langit. Tuhan kada bersatu lawan hamba, lawan kita. Itu ittihad. Tiap-tiap orang yang bersatu wujudnya dua. Tiap-tiap orang bersatu wujudnya dua. Kayak contoh banyu di dalam cangkir dibuat di gula. Haru aja, itu muhalid tak? Haru kada ada lagi gulanya, cari aja gulanya itu kada ada lagi. Coba minum kenapa jadi manis? Mulanya hambar tahu-tahu minum. Mana di situ? Cari aja gulanya kada kau dapat. Di bawah kah? Di tengahan kah? Di atas kah? Di pinggir kah gulanya itu? Tapi ada gula, banyu ada itu mau apa namanya muhalid, bacampur dua ittihad. Tuhan Maha Suci keadaan kaya itu. Bukan yang kaya itu. Tuhan kada bacampur dengan makhluk. Bila bacampur berarti nah itu Bang. Salah etikot. Menurut Ahlussunnah wal Jamaah itu keadaan kaya itu. Ada juga etikot orang sebelah, maksud orang sebelah nang kayak apa kau orang sesat tuh nang Tuhan tuh benyatu lawan kita. Nah, Tuhan bersatu itu etikat hululiyah. Atau etika ittihadiyah itu ilmu sesat. Makanya jauh semalam yaitu etikot nang ini kada sedikit melainkan nang benar nang sahih yaitu adalah etikat Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau dalam kitab Tuhfatul Raghibin karangan Datuk Kalampayan sampai 73 kaum 73 firqah melainkan hanya satu firqah aja nang sahih nang membawa masuk ke dalam surga, nang lainnya semuanya ambles ke neraka berata. Mana berdua banyak masuk neraka kalau masuk surga? Mana berdua banyak? Lamun kada tahu empat orang yang sedikit, ya orang yang sedikit hanya bisa selamat. Lamun tahu empat orang banyak, nah coba aja nih kan ada banyak nih orangnya nih. Lamun orang yang di luar daripada majelis ini kan sering banyak kan pada berdua banyak, tekot aja. Kalau di dalam risalah amal ma'rifah orang Syekh Abdul Rahman Siddiq itu cuma 3. Disingkat 3. Pertama Mu'tazilah dan kedua Jabariyah, yang ketiga Ahlussunnah. Itu kalau di dalam risalah amal ma'rifah, buka jalan mentakaji risalah amal ma'rifah. Karangan Syekh Abdul Rahman Siddiq. Dalam Darun Nafis karangan Muhammad Nafis Ibnu Muhammad Idris nang makam Sidin di Kalua. Itu adalah makamnya itu 4. 2 nang sah, 2 nang sahih dan 2 nang batal. Nang mana nang batal yaitu adalah Mu'tazilah lawan Jabariyah. Nang mana nang sahih? Nang sahih itu Ahlussunnah wal Jamaah lawan Ahlu Kasyaf. Karena hasilnya orang yang ahli sunnah wal jamaah, alamun hasilnya diangkat oleh Allah Ta'ala derajat makamnya menjadi hadrat ihsan, orang yang martabat ihsan itu ahlu kasyaf. Buka jaigam di dalam risalah apa di dalam Darun Nafis. Lamun tak kaji. Kita kada salah kaji nampak kaji kah? Yang penting saya jangan ilmu modal.
Lamun madakan Tuhan ada di atas langit. Tuhan kina lawan kita hendak mati kina datangan Tuhan bawa malaikat. Kina datangan nurnya kina memancar dari muha kita naik ke atas langit didustainya diuli modal yang itu. Itu ilmu dol. Kina ada permasak mengucap aja tikullah. Babila membaca tikullah, oh jangan antara manusia cacak bingkarungan aja masuk surga dibungulinya juga. Kalau ya ada takaji nang ada kekaruan itu. Dan hati-hati menuntut ilmu tauhid. Terus wa annahu mustawin 'alal arsy 'alal wajhil ladzi qalahu wa bil ma'na alladzi aradahu istawa'a panazzaha anil muqasamati wal istiqrari wal tamakkuni wal hululi wal itiqal. Artinya dan bahwasanya Allah Ta'ala itu mempunyai perintah dan mempunyai kerajaan. Perintah Tuhan ada mempunyai pemerintah, mempunyai pemerintahan. Artinya pemerintahan Tuhan memerintah dan mempunyai kerajaan. Tuhan menjadi kerajaan atas aras, di aras mana aras? Atas jalan yang mengata iya Allah akan dia, dan dengan makna yang menghendaki ia akan dia, yang maha suci ia daripada bersentuh dengan aras, dan maha suci ia daripada tetap di atasnya aras, artinya bertempat di aras, dan maha suci daripada bertempat di dalamnya aras, atau di dalam bumi atau di dalam langit, dan maha suci daripada mengambil tempat padanya, dan maha suci ia daripada berpindah-pindah kepadanya. Kalau pindah-pindah aras itu suatu makhluk yang paling besar yang dijadikan oleh Allah. Taman bumi lawan langit ini kan dibandingkan aras jauh banget sudah. Aja bumi lawan langit nih. Jadi akan satu diandak di atas aras senang kaya burung intalu, burung dara di atas gunung. Apa ukurannya? Halus benar bumi lawan langit ini. Lamun dibandingkan lawan aras itu gen malaikat 4 saja nang maangkat nang maalihnya aras itu, tapi dengan kudratnya Allah, bukan harap pada malaikat kau memindah aras, itu dengan kudratnya Allah. Pahamlah dari kudrat Allah, dengan kekuasaannya Allah. Lalu Allah memerintahkan membawa aras lawan malaikat dengan pertolongannya, dengan kudratnya Allah, bukan kekuasaannya, bukan kehebatannya. Itu kan malaikat mengangkat aras. Kita ini bang misalnya mengangkat tangan ke itu aja, mengangkat tangan ke itu aja. Kada kuasa lamun kada ada diperintah oleh Allah, lamun kada diberi Tuhan pertolongan dengan sifat kudratnya, kada kawa mengangkat tangan. Pamkah mangkat tangan kosong. Ya mangkat tangan kosong tuh barat daripada mangkat bani pada sebalik. Mangkat bani sebalik atau barat sebalik ringan aja mangkat. Jangan bermasak, jangan bisi. Ya Allah. Jadi coba laman mangkat tangan, Allahu Akbar, barat pan mangkat tangan itu. Bagi orang barat juga bang laman ringan, alhamdulillah. Maka dengan pertolongannya Allah Ta'ala, lamun Tuhan memberikan pertolongan dengan kudratnya Allah, ringan benar mangkat nang usolli fadal maghrib salah sakaratin ma'muman lillahi ta'ala, Allahu Akbar, nyaman benar ya. Maka cerewet juga kalau sembahyang itu cerewet. Napa maksudnya cerewet? Salang baudu ya Allah, salang kabasuci kalau ada barang najis, kalau ada mengandung hadis besar bawa mandi ya Allah. Baik itu pulang anyar pulang menutup aurat. Cerewet kalau menutup auratnya itu pulang lawan kain yang suci, pulang menutup bajunya suci bukan hanya suci. Baik itu pulang menghadap kiblat pulang. Baik itu mangkat takbir Allahu Akbar. Karena namun kada ditolongnya oleh Allah dengan sifat kudratnya Allah, kada ada kawa melaksanakan.
Banyak orang yang berkatakan Tuhan mangkat takbir, banyak kan. Lamun dicari banyak kan. Tapi ilmu hakul mencari bobongulan. Interupsi seorang aja, artinya seorang aja nanti dikontrol kita aja kayak apa. Mudah-mudahan ya Tuhan mengangkat memberikan kekuasaan lawan mangkat tangan takbir kias senang lain bukan mangkat takbir aja mangkat imbir yang cibok banyak kah mangkat mangkat baras seliter kah nak bermasak semua itu dengan perintah Allah Tuhan lawan aras tadinya kada bersentuh kada bagatuk kita lawan Allah Ta'ala, kita ni hamba. Allah Ta'ala kan Tuhan. Nahnu aqrabu min hablil warid. Kami juga Tuhan lebih hampir lawan kamu itu lebih hampir daripada urat leher. Urat pinggulu lawan lehernya, lawan uratnya lawan pinggulunya. Itu lebih hampir aku lawan hamba. Tetapi tidak bersentuh. Kalau mengkada bersentuh berarti berjarak beranggang lah. Kada juga. Ini aneh bin ajaib tapi nyata namun paham tuh namun kada paham kada iya mana jadi kita lawan Allah Ta'ala bagatuk kah wajah baca bahasa itu bagatuk kah ada bagatuk mbah matung kada bagatuk baranggang kah kada singranggangan dan kada disentuhan artinya kada bagatuk lawan Tuhan itu penjelasan tapi bingung lagi penjawabannya ada tiap orang nang bagatuk barang dua tiap nang berjarak tentunya barang dua lawan Allah Ta'ala lawan hamba tidak menambahi angka dua kada menambahi dua jadi pertama Allah dan kedua makhluknya itu kada menambahi wujudnya Allah Ta'ala entah maksud ngalih juga belajar tauhid ini ngalih juga dia uluh ya apalagi nubuahnya sampai samiyatnya itu ngalih banget membicara masa surga misalnya neraka beban hisab malam mizan timbangan titian siratal mustabau iya aja tak macam-macam main yang di dalam kospol gumbah itu madayu kan ya dikit mengada tapi paham juga habis la yahmiluhul arsyu balil arsyu hamalathu mahmuluna bilutfil qudrati makhuruna fil qabdatihi matanya kabus artinya tidak menanggung akan dia itu Allah tidak menanggung akan dia Allah itu oleh aras lawan aras kalau Tuhan menanggung aras tetapi adalah aras dan segala malaikat yang menanggung akan aras itu kan malaikat yang menanggung aras tapi dengan kodratnya itu tanggung dengan latif artinya dengan kelembutan artinya lemah lembut mangkat arasnya itu kayak model nang mangkat nang halus-halus ya lembut artinya latif kayak apa kan wallahu alam itu kodratnya Allah kodrat itu dengan kekuasaannya Allah Tuhan memerintah lagi ditolonginya dengan kodratnya Allah malaikat pindah aras angkat aras lalu mengangkat si malaikat tadi tapi dengan pertolongannya Allah itu seperti mengangkat takbir tadi angkat takbir Allahu Akbar tapi dengan pertolongan Allah lama kada Tuhan menolong kadanya kau angkat tangan ijib mata aja gini kada bisa namun kada ditolong oleh Allah Ta'ala maka mata kada bagi ijib kada bagi irama mata kada bagus kiling aja mata kada bagus yang kayak mata sesir atau beberapa jam aja ada mah bagus juga ya kalau mau bagus cuma ada kijipnya bagus tuh tapi kan kijip bagus saja ban kayak apa nang kayak ada kawan nang kayak boneka nang dalam nama Cina tuh
Itu Tuhan kudrat dan digagahi, digagahi itu dikuasai dengan segala mereka itu malaikat akan sekurang atau menanggung akan aras itu di dalam kekuasaan Allah Ta'ala dan di dalam perintahnya Allah. Tuhan merintah. Wa huwa fawqal arsy wasyama'i wa fawqa kulli syai'in ila iyahu misara fawqiyatul la tajiduhu qurban ilal arsy wasyama'i bal huwa rafi'ud darajati 'anil arsy kama innahu rafi'ud darajati 'anis sara. Artinya dan adalah Allah Ta'ala itu mempunyai kerajaan di atas langit dan arasnya. Langit dulu, langit di atas daripada langit itu aras. Tuhan mempunyai kerajaan di langit dan di aras. Dan di atas tiap-tiap sesuatu hingga ke bawah. Ke bawah mana? Sampai ke bumi. Sampai ke bawah daripada bumi. 7 fatala bumi. Ia itulah memerintahkan di atas segala sesuatu. Sesuatu itu makhluk apa aja walaupun cacing kada kau bergerak cacing lamun kada ada perintah oleh Allah. Maksudnya dengan kekuasaannya Allah. Kerajaan di atas aras dan langit itu tiada menambah hampirnya kepada aras. Kalau pang menghampirkan diri Tuhan hampir lawan aras. Jangan harus suka kada mencampuri, kada tersentuh dengan aras. Dan tiada menambahi hampirnya kepada langit. Dan tiada adalah Allah Ta'ala itu amat tinggi. Amat tinggi. Tetapi adalah Allah Ta'ala itu Tuhan amat tinggi. Maksud tinggi itu tinggi derajatnya. Tinggi derajat itu daripada aras seperti bahwasanya adalah yang amat tinggi derajatnya itu daripada yang di bawah 7 fatala bumi hingga sampai ke patala langit tadi, mulai langit sampai ke bawah. Itu Allah Ta'ala itu merajai dan tinggi derajat. Maksud tinggi derajat nang tinggi bukan jisimnya nang tinggi. yakni bukan mana di atas itu di atas mengambil tempat, bukan, dan hanya makna atas itu yaitu ketinggian derajatnya dan kebesarannya Allah, memerintahnya juga yang memerintah. Karena maha suci Allah Ta'ala itu daripada berpihak, karena segala pihak itu sifat yang baharu, bukan sifat Allah nangaran pihak itu, tetap adalah sifat baharu. Baharu itu tentunya Tuhan yang menjadikan. Jadi kada Tuhan itu nang berpihak di mana sesuatu tadi. Itu maklum. Wa wa ma'a zalika an kulli mawjudin wa huwa aqrabu ila al-abdi min hablil warid wa ala kulli syai'in syahid idh la yumathilu qarbuhu qurbal ajsami kama la tumathilu jatuhu jatal ajsam. Artinya adalah Allah Ta'ala itu serta yang demikian itu hampir ilmunya itu maksudnya demikian itu adalah hampir ilmunya itu daripada segala maujud itu semua segala yang diadakan oleh Allah. Maujud itu alam semesta yang diadakan oleh Allah Ta'ala, makanya Allah Ta'ala itu ilmunya itu meliputi di dalam segala yang maujud, dan yaitu terlebih hampir ilmunya dan rahmatnya Allah Ta'ala itu pada hambanya daripada orang yang datang orang yang di batang lehernya loh, lebih hampir daripada batang leher itu pinggulu ya kita. Nah itu hablul warid tadi di atas itu lebih hampir lawan hamba tadi. Dan Allah Ta'ala itu menyaksikan atas tiap-tiap sesuatu, yang terlebih mengetahui dan terlebih melihat
akan sesuatu yang dibuat oleh hambanya. Jadi apa aja gawian-gawian hamba tetap diketahui dan dilihatnya oleh Allah. Kadakawa bersembunyi lawan Tuhan. Wah, aku bersembunyi lawan Tuhan supaya Tuhan kada melihat. Kadakawa tetap ia melihat dan tetap ia mengetahui. Dia merasakan kita ini bahwasanya Allah Ta'ala selalu melihat lawan kita, selalu memandang lawan kita, selalu mengetahui lawan kita. Adakah kita ini merasa? Makanya kita kadakawa sirung, kadakawa kita berbuat nang kada bagus, nang jahat jatuh kadakawa. Allah Ta'ala tetap melihat. Ada cerita kayak Imam Ghazali. Ya itu banyak misi murid, tapi diantaranya itu ada murid yang ditesdin. Dites artinya diuji. Ya Imam Ghazali. Ini karena diantara murid-murid itu ada sikung yang dilabihi sayangnya daripada yang lain. Yang majelis ini. Ada diantara sikung yang paling yang disayangi oleh. Lalu diantaranya akan apa pian jadi pina lain lawan lang sekong nang itu pina tak sayang. Kenapa? Nah jadi kena kalau supaya jawabannya justru kena. Ya Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali ini mantes dibagi sidin diunjuk sidin sekong burung. Artinya burung tiap-tiap orang murid itu dibagi burung sekong lawan lading sebilah. Nah, jadi kayak apa? Ya, ini burung saya lawan lading sabila. Jadi aku harapkan ikam ini berataan kena sembelih burung ini boleh ke rumah. Kemanakah ikam bersembunyi? Supaya jangan sampai ada yang melihat. Nggih, oh ya nang murid berataan. Hasil kena bawa hasilnya isuk. Saya datangan, ikam sudah sembelih sudah, sikong sudah. Di mana ikam nyembelih? Ulun dalam kindai, kada ada orang siapa-apa. Sikong ulun di hutan, ada ulun di rumah puang, macam-macam. Ulun bersembunyi kada ada yang tahunya. Ulun menyembelih burung, ada yang melihatnya. Ada nang sikong lang sayangi tadi ngeek membawa burung kada disembelih. Kenapa ikam jadi kada disembelih? Oh kamu sembelih ban. Ulun kada kau berlindung. Karena tiap ulun berada tetap ada yang melihat dan ulun. Siapa? Yaitu Allah. Iya nah aku sayangi ya orangnya ini ya sidin. Nang lain kada nang bisa. Sayang juga bang, cuma lain gitu nih. Artinya nang paham loh, nang kada paham tuh. Ini napa lingas kaulo kailir ya Allah. Sangkan kada dijual orangnya nang jo kembang acok apa turang. Bang nanti kacok belum kau masak. Sangkan kada melihat sekota siapa aja melihat. Tuhan itu lebih dekat kepada hambanya karena tiada ada yang mengumpamai akan hampir jisim. Kadang mau jisim, kalau jisim sama jisim kita lagi bini jisim dua tuh bersentuh pasti ada sentuh. Tapi kalau Allah Ta'ala lawan hamba itu kada ada bersentuh. Rangga ada juga. Dan tiada menyamai akan dia zatnya itu boleh segala zat yang baru. Jadi nang zat Allah Ta'ala itu kada sama dengan zat yang baru. Zat makhluk panjang banget lah. Sifat tanzih ini panjang. Nah dibacakan nih. Terus habisakan. Kalau ngantuk benar kan, nang bacakan kalau panat sedikit lah. Wa nahu la ya'ilu syai'in wa la yaqulu fi syai'. Ta'ala an atatahuyahu makanun kama taqaddasa ala an yahudduhu zamanun bal kana qabla an yakhluqa az-zamanu wal makan wa hu zamana wal makana wa huwa al-an ala ma huwa alaihi kana.
Artinya dan bahwasanya Allah Ta'ala itu tiada bertempat di dalam sesuatu, apa di mana sesuatu Allah Ta'ala bertempat, dan tiada mengambil tempat di dalamnya Allah Ta'ala itu oleh sesuatu. Lalu sesuatu bertempat lawan Tuhan atau sesuatu bertempat lawan Tuhan, tidak ada. Yang Allah Ta'ala itu tiada masuk di dalam sesuatu dan sesuatu tidak masuk di dalamnya Tuhan, karena maha suci Allah Ta'ala itu daripada meliputi akan dia oleh tempat, seperti maha suci ia daripada yang ditentukan akan dia oleh zaman dan masa. Walaupun kayak pada masa ataupun zaman itu kadada merubah atau kadada memindah atau kadada memasuki. Kan laman dunia ini kan sudah zaman. Kalau pang Tuhan kita di dunia yaitu Allah, laman mati kita di dalam akhirat kita ini kada Tuhan Allah lagi, napakah Tuhannya? Itu Tuhan di dunia, Tuhan di akhirat, Tuhan dalam surga, tetap nitu juga. Tuhan kita di kampung Limamar, orang Logabang, orang Luksepila, orang mana, orang Banjar, sampai orang Makkah itu tetap Tuhannya yaitu Allah. Dan di dalam dunia kada ada pindah-pindah lain, pembakal Limamar, Logabang itu kan lain-lain. Kalau manusia, kalau Allah Ta'ala itu juga Tuhan. Jadi kalau kita di dalam dunia seandainya kada pinandu lawan Allah di dunia nih, kada pinandu lawan Allah, jangan harap di akhirat kena pinandu. Dalam dunia aja kada pinandu lawan Allah, di akhirat kada pinandu juga tu kena lawan Tuhan. Jadi lawan hendak pinandu lawan Allah Ta'ala kena di dalam akhirat, di dunia dulu kenali Tuhannya. Kalau kita kenal di dalam dunia lawan Tuhan, di akhirat pasti kenal. Tapi kalau kita dalam dunia ini kada sing kenalan, kada sing pinanduan lawan Allah, lawan Tuhan, di akhirat tidak kenal juga. Lamun kita di akhirat kada kenal, maka sesat menuju jalan. Dalilnya ada dalam Quran, walima apa? Ada ingat ya dalam surah apa di dalam ajusan 15, man kana fi hajihil a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa dallu sabila. Kalau barang siapa buta tidak tahu lawan Allah Ta'ala di dalam dunia, maka di akhirat akan buta juga, kada pinandu lawan Allah di akhirat. Maka barang siapa kada pinandu di akhirat, maka wadallu sabila, sesat ia di jalan. Nah itu pentingnya kita belajar ilmu tauhid. Wah pinandu di akhirat, pinandu dalam dunia, pinandu juga di akhirat. Tapi kalau kita buta juga di sana. Maka buta di sana bahayanya sesat menuju jalan surga ke neraka tembusnya, jalan rahmat melaknat tembusnya. Tuhan kada berubah-ubah, yakni tiada berubah seperti sedia dahulu juga, tetap mulai dahulu juga, dan maha suci daripada tempat, dan maha suci daripada dilalui oleh zaman. Ini zaman Tuhan sudah, ya kada ada lagi ke Tuhan, kada malah. Maka sekarang ini pun tiada ia bertempat dan tiada ia zaman, karena tempat dan zaman keduanya itu baru dijadikan oleh Allah Ta'ala. Dan tiap dijadikan masa artinya bahajat lawan Tuhan, bahajat lawan zaman tempat. Wa innahu ba'inun min khalqihi bisifatihi, dan wajib kita i'tiqadkan bahwasanya Allah Ta'ala berlain ia dengan sifatnya. Ulangi, wajib kita i'tiqadkan bahwasanya Allah Ta'ala itu berlainan ia dengan sifatnya itu daripada segala makhluk yang baru. Lain mukhalafah lil hawadits, ya Allah, bersalahan Allah Ta'ala bagi segala baru. yakni adalah zat Allah Ta'ala dan segala sifatnya itu qadim lagi azali, lagi baqi samanya. Qadim azali, baqi itu ujungnya kekal. Basalhan ia makhluk dengan segala sifat itu, maka yaitu baru lagi didahului oleh Adam lagi fana. Kalau kita ini didahului di Adam, maksud Adam itu tiada ada, diakhiri dengan fana, binasa, hancur, mati.
Dahulu kita nih kadada, banyak kadada, lalu diadakan oleh Allah Ta'ala. Kadada pun lalu fana, fananya mati, rusak. Ya, semua asalnya memang kadada. Jadi asal kadada kembali kepada kadada. Asalnya masih tempat, asalnya tanah kembali kepada tanah. Itu tempat. Laisa fi jatihi siwahu wala fi siwaku zatuhu. Artinya tiada ada di dalam zat Allah Ta'ala itu sesuatu yang lain daripadanya, dan tiada ada di dalam sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala itu zatnya Allah. Ada asal bermasuk-masukan ke wa annahu muqaddasun an tagayyuri wal intiqal. Artinya wajib kita i'tiqadkan bahwasanya Allah Ta'ala itu maha suci, ia daripada berubah-ubah. Kalau bisa berubah-ubah, itu abang hijau kuning enggak ada, baganal halus kada, atau mulai halus baganal kada juga. Nah itu bisa berubah. Lain kita itu berubah, mulai nang halus dikeluarkan sampai ganal, sampai dewasa, rambut asalnya bagus hilang menjadi uban. Nah itu berubah. Ya kalau asalnya kencang bagus menjadi ngeledut. Ya daripada berpindah-pindah. La yahulluhul hawadithu, tiada mengambil tempat akan dia oleh segala yang baru, kada mengambil tempat. Dan wala ta'zihil awaridu, dan tiada mendatangi akan dia oleh segala arid yakni yang baru yang mengubahkan akan dia sifat. Ardu itu sifat, bisa berubah-ubah sifat. Sifat Tuhan kada ada berubah. Nah bisa berubah itu adalah sifat makhluk yang baru. Sampai akan dia sampai ke wujudiyah, alang-alang juga. Kira-kira kadang ngantuk ya kalau sejam gak sudah. Bal la yazalu fi nu'udi jalalihi munajjah anil jawali wa fi sifati kamalihi mustaghniyan an ziyadatil istiqmal. Artinya tetapi senantiasa ia di dalam bersifat dengan segala sifat kebesarannya, maha suci ia Allah daripada hilang Tuhan enggak ada lagi ini. Dan senantiasa ia di dalam bersifat dengan sifat kesempurnaan, padahal ia terkaya daripada berkehendak kepada seseorang yang menyempurnakan akan dia kesempurnaan itu. Tuhan sifatnya sempurna, jadi kada berkehendak minta sempurnakan kekayaan atau sifatnya itu kepada yang lain daripada Allah. Artinya maka kada ada hambanya Allah Ta'ala itu kada ada bersifat sempurna, kada bersifat kaya. Tuhan kada berhajat lawan makhluk, nang berhajat kita. Sembahyang kita diperintah oleh Allah, bukan Allah Ta'ala berhajat minta sembah. Adalah Tuhan, sembah aku, cuma perintah. Kada lamun berhajat minta sembah. Lamun pian kada menyembah ulun hamba ulun ni kekurangan kada. Dan kita ini nang ada hajat lawan Allah, kita ini disuruh oleh Allah Ta'ala berhajat. Makanya kalau kita menyembah lawan Allah bukan menambahi untung lawan Tuhan, tetapi adalah menambah keuntungan lawan kita sendiri. Lamun kita kada menyembah, ujar Tuhan, nah ya sudah undat calaka kada disambahnya. Nah nang calaka orang nang kada nyambah itu juga. Jadi menyembah lawan kita menyembah itu tergantung kita. Nang menyembah berarti kita ini yang mendapat keuntungan. Namun kita kada menyembah, kita juga yang mendapat kerugian. Tuhan tidak berhajat lawan makhluk. Nang bahajat itu adalah makhluk tadi. Tuhan kaya, tidak menambahi dan tidak kurang kekayaan Tuhan. Dan tiap-tiap manusia itu adalah berhajat lawan Tuhan. Sekali-kali berkehendak kepada segala yang baru pada menyempurnakan akan kekayaan seperti firman Allah Ta'ala, wallahu ghaniyun wa antumul fuqara. Wallahul ghaniyyu wa antumul fuqara. Artinya dan Allah Ta'ala itu amat kaya dan adalah kamu itu fakir. Arti fakir di sini la amliku syai'a, kada ada memiliki sesuatu apa jua pun.
yang berkehendak kepadanya. Itu orang fakir. Orang fakirnya lain orang yang miskin. Kalau miskin ada aja, tapi kada cukup tuh miskin. Kalau fakir nang ini kada ada sama sekali. Bisin apa yuk kita? Hah? Kita ini bisin apa? Nang kaya model nang ada orang sugi-sugi, bisi duitnya banyak, mobilnya mewah, rumahnya bagus. Oh, kaya aku ada. Semuaan itu milik Allah. Semoga cuma hanya dititipkan Tuhan aja lawan kita. Titipan Tuhan. Buktinya titipan Tuhan, ini diambilnya kita. Lamun kada diambil, nyawa mati kada kau dibawa balik ya. Itu titipan. Jadi kita ini semuaan fakir, la haula wala quwata. Kada ada nang kada ada bisi napa-napa. Ada bisi mata itu ginuulahan Tuhan. Yo kan murah sorong ya. Penglihatnya mintu juga telinganya. Untung masih kau mendengar, untung kau melihat. Coba maka diambil Tuhan penghinak bah semuaan habis kada bakal tinggalan. Itu adalah fakir. Wa annahu ta'ala fi dzatihi al-ma'lum al-wujud bil 'uquli. Maghniyu zati bil absar, ni'matu minhu wa lutfan bil abrari fi daril qarar, wa innama ma minhu lin na'imi bin najri ila wajhil karim. Artinya dan wajib kita etikotkan bahwasanya Allah Ta'ala pada zatnya yang mulia itu diketahui keadaan kita dengan dalil akli, dengan dalil akal. Ulangi. Dan wajib kita etikotkan bahwasanya Allah Ta'ala itu zatnya Allah Ta'ala yang mulia. Itu diketahui keadaannya itu dengan dalil akal. Kita ini mengetahui dengan akal. Wujud artinya ada Allah Ta'ala. Dalilnya apa? Itu alam yang baharu ini. Itu dalilnya itu secara akal. Maulah ada bumi, maulah ada langit, alam ini lamun kada denang maulah. Lamun kada denang menjadikan. Itu cukup di situ menurut dalil orang yang mubtadi cukup. Orang yang di permulaan cukup hingga situ dalil. Ditambahi pulang dalil nakli. Napa dalil nakli? Apa dalil nakli? Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Itu dalil nakli kan. Dalil Al-Qur'an. Allah Ta'ala juga lah yang telah menjadikan 7 lapis bumi dan 7 lapis langit dan antara keduanya. Kita lihat bumi lawan langit dan antara keduanya itu makhluk, itu alam. Arti alam apa garang? Arti alam itu tandanya Tuhan ada. Alam itu alamat, itu jadi tanda lawan Allah Ta'ala ada. Jadi lamun mata hati kita itu ada nurnya ilmu, ada ma'rifatnya lawan Allah, ada imannya nang bujur, ada kalindungan di mana alam semesta ini lawan Allah Ta'ala. Itu dalil nakli dan dalil akal. Tetapi maha suci Allah daripada serupa dengan segala yang baru. Pada dana serupa. Dan harus zat yang mulia dilihat oleh segala orang yang mukmin. Itu harus. Boleh melihat orang mukmin itu lawan Allah Ta'ala. Kan bacaannya di sini harus zatnya Allah Ta'ala yang mulia itu dilihat oleh segala orang mukmin dengan mata hati orang mukmin dan dengan mata kepala di negeri akhirat. Kalau di negeri akhirat, yakni di dalam surga, itu pasti akan melihat lawan Allah Ta'ala zat yang wajib wujud itu dengan mata kepala. Tapi dengan syarat di dalam dunia orangnya melihat sudah lawan mata iman Allah Ta'ala. Kan jelas saya. Jangan diharap di akhirat akan melihat lawan zat Allah Ta'ala dengan mata kepala, kalau di dalam dunia tidak pernah melihat hati orang mukmin itu lawan Allah. Jangan diharap.
Itu tomaknya kada ada apa, kada haknya orang yang kafir itu melihat lawan Allah Ta'ala di dalam surga, kada ada hak. Atau orang yang maksiat, orang yang jahil, kada ada haknya untuk melihat lawan Allah Ta'ala dengan mata kepala dia. Kalau di dalam dunia orangnya itu jahil, orangnya itu kafir, dan orangnya itu orangnya apa, ahli maksiat. Nanti sebagai nikmat nang di negeri akhirat itu nanti sebagai nikmat daripadanya yang dianugerahi daripadanya bagi orang yang mukmin, yang abrar, artinya orang mukmin yang abrar, yang bakti, yang masuk ke dalam surga dan surga Darul Qarar, yaitu surga Darul Qarar, dan sebagai kesan menyempurnakan Allah Ta'ala, yaitu bagi mana hambanya akan nikmatnya. Karena nikmat yang luar biasa itu ialah memandang lawan zat Allah Ta'ala. Itu nikmat yang luar biasa. Di dalam surga lah. Kayak apa surga, bukan main. Bukan main. Kada kawan, istananya, mahleganya, rumahnya kita bikin daripada kada ada nang kayu batu, kada ada di sana, emas dan perak. Ayo. Tapi kalau ia sudah memandang mata kepalanya lawan zat Allah Ta'ala, asa hampa surga. Kada ada artinya nilai surga kalau sudah terlihat lawan zatnya Allah Ta'ala. Luar biasa nikmatnya. Amin. Apalagi kita dalam dunia melihat lawan Allah Ta'ala dengan mata iman, kada ada artinya nilainya dunia, walaupun kayak apa numpuknya harta, kada ada nilai lawan melihat lawan Allah Ta'ala dengan mata iman. Kan jelas ya. Jadi kalau pang kayak apa iman kita melihat lawan Allah, lawan tuyukan dunia, itu kada ada nilainya, asa hampa ya. Jadi dunia melihat Allah dengan mata iman, lawan beriman. Kalau di akhirat, kalau kita melihat lawan Allah Ta'ala dengan mata kepala di dalam surga. Orang neraka itu bang melihatlah, maulah Tuhan tajalli nampak di dalam neraka. Nikmat dan diri melihat kepada zatnya yang maha mulia itu, yang layak bagi kesempurnaan, yang suci, zatnya itu daripada berjisim. Nang laisa kamitslihi syai'un, tidak ada seumpamanya oleh sesuatu, berupa dan berwarna dan maha suci daripada mempunyai tempat dan pihak. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir, artinya tiada ada seumpamanya akan dia oleh sesuatu, dan yaitu Allah Ta'ala yang maha mendengar lagi maha mulia. Nang ketiga, tina itu adalah sifat wujudiyah. Dan sini mudah-mudahan bermanfaat sehingga dapat kita mengamalkan lahir dan batin. Mati kita beriman husnul khotimah, dimasukkan oleh Allah Ta'ala ke dalam surga. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Napanya? Bacakan ikam kira. Ila dagadu. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, la bi dzikrillah tatma'innul qulub, wa dzikru fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.